Вӑл ахаль тӗрӗҫрен пысӑк шайри художник таран ӳснӗ. Унӑн пӗрремӗш ӗҫӗсенех Мускаври халӑх ҫитӗнӗвӗсен куравне янӑ. Тӗрленӗ алшӑллипе салфеткӑна пысӑк хак панӑ унта. Чӑваш тӗррин маҫтӑрӗ Мария Симакова хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Мария Симакова Кӳкеҫре «Паха тӗрӗ» фабрикӑна 30 ҫулта чухне лекнӗ. Унтанпа аллине йӗппе ҫип тытман пӗр кун та иртмен пулӗ. Акӑ 80 ҫулхи юбилейӗ тӗлне те ӳнер музейӗнче унӑн тата республикӑри ытти тӗрӗҫсен ӗҫӗсенчен курав хатӗрленӗ. Ӑна ҫакна арҫынсем тӑхӑннӑ. Ахаль чухне те тӑхӑннӑ ӗнтӗ вӗсем, но большинство ытларах тӑхӑннӑ праздниксен вӑхӑтӗнче, туйсенче. Мария Симакова тӗрӗс ҫеҫ мар, художник та вӑл. Тӗрлӗ тӗссемпе ҫӗвӗсенчен картинӑсем ҫырать. Чи пӗлтерӗшли вара авалхи чӑваш тӗррин саккунӗсене, йӗркисене упраса пырать. Чӑваш хӗрӗн ӗҫне мӗн авалах пиччӗнне мар, тӳнтер енне хак панӑ. Ку ӗҫсене туса тӑвас тесен виҫӗ ӗмӗр те ҫитмест пулмалла. Питӗ чаплӑ. Кун пек высокти эп хальччен курман. Пӗр вӑхӑтра ҫавӑн чухлӗ вышивкӑсем, ҫавӑн чухлӗ ӗҫсене пӗрре кӑтартнӑ. Пӗр ҫыннине эпӗ хальччен нихҫан та курман. Мария Симакова шучӗпе, пирӗн паян халӑх пултарулӑхӗн авалхи тӗсӗсене упраса хӑварма тӑрӑшмалла. Паллах, ал ӑсталӑхӗ вӑхӑт витӗмӗпе улшӑнать. Анчах тӗп саккунсене пӑсма юрамасть. Ун пек пултӑр тесен вара халӑх историне пӗлмелле. Ҫакӑн пирки ӳнер музейӗнчех ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса калаҫрӗҫ. Ал ӗҫ маҫтӑрӗсем мастерскойсем, ӗҫсене кӑтартмалли, сутмалли вырӑнсем кирлине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ регионти, ҫӗршыври куравсене хутшӑнма майсем туса пама ыйтрӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов маҫтӑрсене чи малтанах хамӑр патра иртекен конкурссене хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Республика кунӗ тӗлне иртекен Раҫҫей конкурсне килекен маҫтӑрсен йышӗ хушӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк маҫтӑрсене ҫитӗнтермелли пирки те калаҫрӗҫ кунта. Ҫак ӗҫе шкул ачисене музейри курава илсе килсе кӑтартнинчен пуҫламалла. Шкул ачисене ҫакӑнта илсе килсе кӑтартмалла ҫак узорсене. Кунта, ку хӑтлӑ ҫуртра, ҫак музейре паянхи куна пӗтӗм майсем пур. Вӗсене илсе килсе кӑтартмалла, калаҫтармалла, тупӑшчӑр, тавлашчӑр хӑйсем хушшинче пӗрне-пӗри критиклеччӗр, ҫав вӑхӑтрах пӗрне-пӗри мухтаччӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.